Asante. Nyarara. Nyarara kuti zini ngakudini izvezvi. Angila mali yazi mina ngikhathela ama-avocado ngamabhanzi kusani kanti asila mali. Mamkasa. Yebo. Murume wenyu kuseni kumva. Ngamhayisana naye kumba kwangu. Angani mzukuru wangu. Sorry but ishona ngathi siyampuca phinda futhi uthi murume kunjani? Meso angu aya 2. Madiki zvawo but murume wenyu ndamuona kumba kwangu. Angakarara nemuzukuru wangu. Ubani? Murume wenyu. Indoda yami. Banyasha. Kanti isigqoko lezi singaze. Anyway. Hayi usanyashulele endlini futhi. Apasiro panogarira. Saka munoti muzukuru wangu Arona anopenga. kuwe, Munoti muzukuru wangu anopenga. Hayi ngenaphi mina? Ingenaphi ngikwazela ngaliyazi nje konke lo mzukulu wakho angilazi. Nemeso angu aya. Haachaona. What happened kanti? Murume wenyu arikarumba kwangu ndokwaarara nemuzukuru wangu. Aya not yami indoda futhi. Aripi murume wenyu? Izembe dzake. Ahe yami indoda ibuyigqoka izigqoko zayo. Idzi. Limoshela isikhathi yazi. Wathi agarela. Ngiyasho nje ukuthi yami indoda ibuyigqokeza izigqoko. Muzukuru wangu arikuti Mana kutshela andiyakuza ukuthi izwana mshona wenkosi. Izwana shona lenkosi. Yabona nanti ebhlawa kuthiwa komfazi ushaya indoda. Ingaphuma nje yami indoda igqoka izigqoko zayo. Tutangire papa. Usabayazi mina. Tutangire papa. Oh. Muzukuru wangu uyu. Ngiyakubona ngathi uyakhuluma kakhulu. Nevukisa ndikwe pano meso izigqoko ziyafanana kanti lapha meso angu mana ngikhulume le ndoda ngicela kathi izigqoko waphuma ugqokela ma morning shoes wami apha phuma phela sanyasha kathi indaba ngayenza ngathi yesaba asusuphindile kusha ndimano kanti hayi mana suphindile sanyasha ndikabetwa nkunzi ndiyiyembedza ngwanda kunzi kathi ulele ngasanyasha izolo ngicela untshele ulele nga mana la sigqoka ama morning shoes izigqoko zakho zinga Banyasha zingazigqoko zakho sanyasha izvi uku ayesu uyangidisappointa kuva nadzo kupi kwata mhaisana aukuziva sasanyasha wena ngikotshedele ngani so wena ubulele ungekho ulele umntwana lo 16 years 16 years mwana wechikoro yazi uyanyanyisa you are a disappointment sanyanyisa kupfura siya hembe icala ngakushada kupfura zvi kunoti munhu anosiya hope zvino atinde tatinotaurira zvatakuita pano edha uyu achasara pano handigari mukadzi wemunhu kana pamurume wake oro tichaenda kumapurisa nemurume wenyu exactly hambani ngikhathele vele hayi bana usokuthi manyasha tichaenda naye kana pinda